Şima xeyr omê, ez işmo turşu virazena. Turşu, Dîsa turşu. E, ama e girênena. Mi ona wirdi kerdo, mi pêro wirdi kerdî. Çawa wirdi kena? Ona işte, ina wa. Senî wirdi kena? Tu îsotî di cay kena. He. Ona. O. Peyam hat. Mi wirdi ke. Ina zî. Aya nefes ken, cigera mi helisîyayê herhalde, Fero. Li gor mi ez korona bîya. Korona bîya. Înî ken wita. He. O. He. Yo bardaxa. Paşê sirkî. Makarna dekena. He, makarna dekena. Rûn dekena. Ha, rûn dekena. Ona. To sîrê xwe qutand? He. Yo bardaxa sîrke. Yew, ew yew bardax. Ena bardax rê, bardax de pîl rê yew bardax. Ez ona ölçü nêkena, ez ona çimdê xwu ra oynena, ez fehm kena. Göz kararı kena. O goreba yew bardax zî ruwan dekena. Ruwan dekena. O adirî ser nena. Adirî ser nena. Agir ser nena ama agir, nêveşena. Agir çin e. Heh. Ez ser nena. Yanî ona wita girêno. Heh. Têdene. Eka wextî ke bigirîyo, ez kek mi firingê jîn dekerdê, mi sîrê jê deke, ez a wextî hewna şima nawînen, wextî ke bigirîyo gomîna. Ino ona. Mondê înê sirkî de girêno. Wa bigirîyo, ez şima nawînena. 10 deqeyî dime. Mi îsotê xwu girêna, ruwen û sîrke deke, mi girêna, ez ika zî firinganî jê dekena. Firinganî jê mi rendelemiş kerdî. Ez jin zî dekena. Ona. Ona pojen tike. Navî pir tûj ê. Tûj o ama zaf weş o. Zaf. Nimajî pey çay bori, belxulî ver de bori, meqarnî ver de bori, çorba ver de bori. Pîzza ver de bori. Pîzza çi ya? Lahmacun ver de bori. Kilori, patîlon. Ana tikêna, ana sîrke ma ina. Daçarnê. Ana mi deke. Ino ona girêno, goreba 10 deqey, 20 deqey. O. Ma sola jê zî dekê. Pir tûj o. E, willa zaf tûj o. Ma sola jê zî deke. O. Sîrê xwe qisa. Sîrê jê zî ma dekê. Aw? He? Aw nêdeke? Nê, nê. Aw çîna. Ma tikê yew çilka sîrkê ina ra bitaçarnê. Înî kesin kesin virazî ha. Îşî weşey nîyo ha. Ez şima rê vaj. Waya min ê. Keye kerd. Ona. Tikê 10 deqey wa bigirîyo û ez roneno. Keno qawenoz. Enka indi wa tikê 10 deqey bigirîyo, e badîna hona şima nawineno. Mi tirşê xwu girêna. Ez ika dekeno qawenoz, ona. Hesteya jê ina waya. Firingê jê zî. Mi îsotê xwu wirdî ke, mi yew bardaxa sîrkî, yew bardaxa ruwenî deke, mi verî sûrke girêna, sîrke de girêna. Tira dime mi firingê xwu rendelemiş kerdî. Mi ê zî kerdî ser, ê zî girênay. Mi sola jîn deke, mi sîrî jîn deke, tikê têdî girîyay, tamam. Ez ika zî kena şûşa. Bismillahirrahmanirrahîm. Allah bereketê xwu de, Halîl Îbrahîm bereketî bo. Allah şima ra razî bo. Destê ma nêbo, destê Fatma Ana bo, şîfa nîyetine ma borê. Qismetê kê tede bîyo se wa o zî bêro serû çimo ser. Ana ez dekena, ina daha qabinos pir bî, ay bînî zî dekena yewna qabinosi. O belxulî verdi, çorba verdi, meqarnî verdi, qisirî verdi. Pizza verdi. Eka pizza çi ya? Kom pizza weno? Lahmacun. Tövbe estağfurullah. Kutil. Na. Çî lîsa. O, ez fekê je padena. Germa germ ma padê wa nêherimîyo. Ona. Ona pada. Oh. Ez ona wita ronena. Ona feknur ronena. Daha tamam. Daha de ina gom xatir be şima, begem kenî, yorumê xwu vajînî. Ondan sonra abone bî. Şima çi wazenî, çi meraq kenî, çi aqildê şima de esto, mi rê binusê, vajînî. Tamam. Hadi xatir bi şima.